ti ban venye awa segu bi lomo lama ja segu ti bi abada Viens. O segu do nani ani segu boda nani Est-ce que marana segu boda baza banani baza kemenani baza nani ani baza ni ngwaguru ni ngele ebe no yoro do segu sigila sango nani nyetanji nye kababwe. Ini kungo biton. Amma Kontron Ininchi kungo jara nyesu wosoro. Ika kungo jara wa. Awo nye ko caman faamu I ɲɛ tɛ malala surugu ni duga masa kɔrɔ ka masala la. E b'a kɛ cogo di ka kungo sogo ka kuma faamu? Dozoya ye kungo gundo dɔnni ɲinini ye ka I yɛrɛ kalan k'i yɛrɛ furakɛ k'i yɛrɛ lakana ani ka mɔgɔw dɛmɛ. I ye tiɲɛ fɔ. Surugu ni duga ye mun fɔ? Banajɛ I b'a dɔn cɔ ko kungo gundo tɛ fɔ musow ye. Biton, e de y'i ka kungo masalaw daminɛ wa I ka kan k'u laban. Tiɲɛ don I ye ne muso ye nka o t'a to I kan ka gundow bɛɛ dɔn. Biton, munna? A man kan cogo si la muso ka cɛbakɔrɔ ka gundo dɔn. O tuma ni tiɲɛnifɛn nana ne b'e dɛmɛ cogo di? Muso bɛ se ka gundo mara wa? Ma da o la. Walasa ka ne ni n ka denbaya kisi ne ka gundo tɛ fɔ muso ɲɛna fiyewu. N f'i k'a dɔn k'an ka jamana in manaw b'a yira ko muso caman y'u cɛw ni kisi. Ma ne ma dabɔ k'i tɔɔrɔ ni n ka nin kuma ye. An ka ko bɛɛ sinsinlen bɛ an ka laadaw de kan. Su ko ni dugujɛ cɛ an tɛ se k'u yɛlɛma. Biton ni n tɛ se k'an ka laadaw yɛlɛma ne bɛ taa n ka nakɔ la. Yen kɔni n dalen b'a la ko n bɛ se k'an ka nakɔfɛnw turu yaasa k'u nafa sɔrɔ. Arata! Dingalikɛlaw! A y'u minɛ! Wayi! A y'an dɛmɛ! Wa u kana tila u la dɛ! An ka taa! Kurungɔ, a y'an dɛmɛ! Kurungɔ! Bingalikɛlaw! A y'an dɛmɛ! A y'an dɛmɛ! Wayi! Na, an kan dogo ya. Utunana. Fugari ninnu u sera ka tila u la cogo di? Ne ma foyi faamuya nin ko in na. I nɛminɛ Fugariw an ka taa aw teliya.
Biton, i ni ce i ka kungono sugu la ani i ka minfɛn duman caman na. Biton a nisɔndiyalenba don an kunbɛcogo la i fɛ. nin tɛ foyi ye nalen dɔ la ni aw de tun don aw tun bɛ ni ɲɔgɔn kɛ. Bitɔn ye tiɲɛ fɔ an bɛɛ ye hɔrɔn de ye tuma bɛɛ barikada o bɛ fiɲɛ bila an danbe la. Sido Karafe ka waleɲuman barikada o tɛ se k'an danbe bɔ an na. Mun kɛra? Bingalikɛlaw tun bɛ n'a minɛ. Bingalikɛlaw tugun? U bɛ min? U taara yɔrɔ jan. Kan dogolen to an y'u tatɔ ye. Tiɲɛ na an tilar'u la kabali ne la. Ni baasi foyi ma kɛ aw la a ye taa so. An y'a mɛn. An ɲɛ b'a la dɛ, muso minɛ ni denmisɛnnin minɛ bɛ kan ka caya bingalikɛlaw fɛ. Taa ka wuli ka jɔ a ka ban. Ɲɛ bɛ masa fɛ. Munna an tɛ jɛkulu dɔ sigi? O ka fisa bɛɛ k'a fɔ k'a b'i yɛrɛ lakana. O ye hakilina ɲuman ye. N'an farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye, an n'an ka bololafɛnw lakanani bɛ nɔgɔya. N b'a ɲini bɛɛ fɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ntɛnɛn wɛrɛ. Bɛɛ k'i hakili jagabɔ kuma in kan yanni ntɛnɛn cɛ. Ka tile yɛrɛ ba lajɛ. I ka dulɔ diyara an bɛɛ ye. Ka tile hɛrɛ caya. Barika ala ye. Sara, kɔri ma jɔki. O b'i ɲɛ sira la. Sara, ne ye furucɛ de ye. Wa n kan ka jɔrɔ nin ye. I bɛ ne ka mara de kɔnɔ. E ye ne furucɛ de ye. O tuma ne furucɛ, i kan ka tiɲɛ fɔ n ye. Sara, o fana y'a kuma sugu jumɛn ye? N b'i ɲininka. Dakuruɲa kelen kurungo. I ka jaabi jɔnjɔn fɔ n ye. N'a ɲininkali ka nɔgɔ i bolo, o tuma i yɛrɛ k'a jaabi. Furu sinsinnen don danaya, ɲɔgɔn bonya ani ɲɔgɔn sutara de kan. N'olu tɛ, a bɛ sa. Mun kelen de la i bolila ka n to bingalikɛlaw bolo? K'i to ne ka furu kɔnɔ, diɲɛ n'a sa ka ban n tɛ boli k'i to kojugu si bolo. E bɛ ne filɛ lagalagatɔ de ye wa? Ne m'e bolitɔ i b'a fɔ ko zonzan. I fana sa Sara, manamanakan dabila. Ne kun nana n ka sɛbɛndenw de ta walasa k'a lakana. Ne kɔni bɛ fɛn kelen de dɔn. I ka sɛbɛnw mara ka ɲa. I mago bɛ na se u ma hali a tɛ mɛn. I ko mun? Sara. Joli minɛ ka nakɔlafɛnw suɲɛ tan sa. Ne ɲɔgɔnna musokɔrɔba. Hinɛ kisɛ kelen tɛ nin tigi dusu la dɛ. Ma, i ni jɔn bɛ kuma na? Ni mɔgɔ si dusukasi de bɛ ka n bila kɔnɔna kasi la. Kɔnɔna kasi? N'a fɔra ko ne den ye densoba ye, kuma bɛɛ zɔn bɛna ne ka nakɔlafɛnw ta. Ale tɛ foyi kɛ k'u bali ka n suɲɛ. O tɔgɔ fɔ n ye. N bɛ n kale ka fu siri a ko la. N t'o dɔn dɛ. Nka n y'a la kɔlɔsi ko don o don ne ka gɔyɔ, n ka banangu ani n ka nakɔlafɛn wɛrɛw bɛ ka taa fugariw fɛ. Ma kana n jɔrɔ. N bɛ layidu ta i ye ka zo ninnu minɛ. An ye bamananw de ye. Bamananya dun bɛ seereya n'i ka don o don kɛwale de ye. An bamananw taamasere ye an dalakan sabatili de ye. Ne bamanan y'i ban o y'a murutilen hali n'i y'a bin ka muru d'a kan na a ti sɔn. An bɛɛ kelen kan. N'i y'a fɔ kunfin ye k'a tɛ foyi dɔn, a b'a disi gosi k'a b'a ka fanga yira. Sido Karafe e b'a fɛ ka mun de fɔ? Wolokuna Seriba, fanga bɛ kunkolo de la. Cɛ ye ka kow n'a kɔrɔ dɔn ka fɛɛrɛw tigɛ k'i bɔ kobilenw na i bɛ minnu kunbɛn i ka maaya kɔnɔ. N'i y'i tilen k'i hakilina fɔ an ye dun. An bɛ dumuni minnu kɛ Bitɔn fɛ yen fu n b'a fɛ an ka dɔ sara a ye. Munna an kan y'a k'a sara a ye? Mɔgɔ ma diyagoya a k'a k'an ye.
o ye tiɲɛ ye nka hɔrɔn man k'i hɔrɔn ɲɔgɔn ka to dun kuma bɛɛ fu a b'o dɔn pɛrɛ. mun de kɛra mun de kɛra Sara e bɛ nin koso kɛnɛ mun na n ye mun kelen de k'i la ka laban ciya man di n ye dɛ i b'a dɔn pɛrɛ i ye mun kɛ Sara n b'i deli i ma donna sa mun de kɛra Sara mun na bɛ k'i ban ne bolo de ka d'a kan i bolila ka n to bingalikɛlaw bolo o tuma ne m'a fɛ n ko n kun taara n ka cɛyaminɛw nɔfɛ baasi tɛ n b'i deli to n'i ka sɛbɛndenw ye i ka ne to yen n ka sunɔgɔ kɛ Sara Sara Cɔmi n'i ta i tɛgɛ ma munna i bɛ ne baga nakolafɛnw suɲɛ Maanifin sen fila e y'a kɛ cogo di ka ne ye n'i ma n jaabi sisan ka kuma ɲɛnama fɔ n ɲɛna n bɛ kisɛ bɔ i nun fɛ n'i bɛ o kɛ o y'a sɔrɔ n ɲɛ bɛ n na de dugukolo ani sankolo ka fara ɲɔgɔn kan ka yebali kɛ yefɛn ye dɔgɔ nin tɛ sɛbɛ ko ye ka boli nin cogonin na dɛ n b'i deli kana mugu cina sa n bɛ taa n'i ye somɔgɔw fɛ yen u b'i ka yiridenw sara mun kelen pe de b'a yira ne la ko i tɛ fɛ ka boli Dana ni somɔgɔw ko k'u bɛ wari walima sanu di i ma i kana sɔn mun kelen na de a fɔ n ba ye k'a ka a numankuru fɛsinji dɔ kɛ i tulo kɔnɔ n'o kɛra mɔgɔw bɛ bɛnbɛnbɛn fɛn o fɛn kɛ i kama i b'a bɛnbɛn ko n bɛ n jugu ka bɛnbɛnbɛnw mɛn wa i n'a fɔ i b'a kɛnɛ kan wa a fɔ n fa ye ko a ka fini dɔ di i ma i b'o fɛnɛ dan nka mɔgɔ kana sɛnɛ dɛ Sankoye Kurungɔ jeli Sankoye Naamu i jɔyɔrɔ ka bon an ka dugu kunkanko la kosɛbɛ wa i lamɛnnen don cɛnni yɛrɛ la ne y'a lajɛ fana e de y'an ka maaya falen n'a gese ye Kurungɔ n'i tun y'i tile k'i nakun fɔ n ye n furumuso Sara n ka ko don a kɛlen bɛ ka dilan de tigɛ na ne ko mun na Sara ɲɔgɔn muso dafalen bɛ sɔn nin ko sugu ma a bɛ k'an jalaki ko n bolila k'a to binganikɛlaw bolo hɔrɔn tɛ boli k'a muso to gɛlɛya kɔnɔ kungo la tiɲɛ yɛrɛ la Kurungɔ yala i y'a kɛ wa Kurungɔ binganikɛla marifatigi 4 bɛɛ de tun bɛ ka girin ka d'an kan o la sa ne ye cɛ fɛrɛ de tigɛ ka taa n ka cɛyaminɛw ta so o kɔnɔna na a tilal'u la ka boli ka na ne sɔrɔ so a y'i ka cɛ fɛrɛ de minɛ ni boli ye wa o yɛrɛ de don Sankoye n'o tɛ ne bɛ se ka boli cogo di k'an muso to gɛlɛya kɔnɔ sa ne bɛ cɛfarinw majamu k'u fasa da abada n tɛ fugari fɛ n'a tɛ jɛ ko la Sankoye Koyita ne ye jeli de ye n t'i labila wa n b'i dɛmɛ i n ce kabako mun ye maanifin sen fila se yan fo ka taa e sa i ta ɲɔgɔnna fila tuguni n'i y'i sen ta ka da n b'i biɲɛ tigɛ e dalen b'a la k'i bɛ se ka ne lasara n'i ka marifa ye wa a bila duguma walima k'i kɛ su ye a kɛ n k'a ye ko dɔw fɔli ka nɔgɔn n'a kɛli ye i b'i ka marifa fɛ tan wa walima i b'a fɛ tan de n fa n b'i deli i kana faga a ma foyi kɛ i b'a fɛ ka mun fɔ ne bɛ to ka na yiriden minnu di aw ma ne b'u kari ale ba de ka nakɔ kɔnɔ wa a ye n ta n tɛgɛ ma bi ko k'a bagafɛnw sara muso i tulo b'i den mankan na kabiri ala ye diɲɛ da maanifin sen ma deli ka se yan i den jo t'a la wa an k'u ka fɛnw kuma bɔ i b'a fɛ n ka wari ni sanu hakɛ joli d'i ma sisan n tɛ wari fɛ n tɛ sanu fɛ e dun bɛ mun fɛ n b'a fɛ i k'i numanfɛ sinji dɔ kɛ n tulo kɔnɔ
n'a ko min o d'a ma sabula an y'a ba ka nakɔlafɛnw dun I ma gɛrɛ n na. I ka juru t'an na tuguni I ko min an y'o d'i ma. M'a fɛ I k'i ka finisi dɔɔni di yan. E y'a dɔn cogo di ko bi ne bolo nga o ye sɔgɔnɔ kuma ye manifin sen fila n'i ye min ɲini o bi d'i ma I tɛgɛ jɔ n'i y'a da n'a falenna kɔnɔw mana dun ka taa dugu o dugu la o bɛɛ bi k'i ka mara kɔnɔ nga o tɛ kɛ f'i ka mɔgɔw bali ka taa ba la dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen A ka kɛ ten. manifin sen fila ne mago t'i ka fosi la nga I gɛlɛya an kana ɲɔgɔn ye diɲɛ kɔnɔ tuguni. I ni sɔgɔma kurungɔ ka muso ɲalen. Nse jeli sanko ye. N b'i deli tɛmɛ n'i kɛ tobili ye. Fiɲɛ duman jumɛn y'i se yan? Teriya ani bɛn sira de ye n se yan. Hɛrɛ dɔrɔn. An nisɔndiyalen de bɛ an ka adamadenya sinsin bere kunbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la e min bɛ jɔyɔrɔba la an ka mɔgɔya taabolo dilanni na. I ka o kuma dumanw bɛ ne nakun fɔli nɔgɔya n bolo. N bɛ n gile ka n nakun f'i ye. Sara dilan tigɛli dabila I cɛ la. N'a sera k'a datu an ka sokɔnɔ kuma la a kan ka kan bankun fana fɔ I ye a bolo. Aw musow ka kuma tiɲɛ tɛ dɔ ka ban abada. Ne ko I t'a lajɛ I yɛrɛ k'a ɲɛfɔ n ye wa. Bingalikɛlaw tun bɛ n kɔ kungo kɔnɔ sani kurungo k'a ɲini ka ne bɔ u bolo a bolila I ko zonzan tatɔ. A kun nana a ka cɛyaminɛw de nɔfɛ walasa ka se k'i kisi. Cɛbakɔrɔ lankolon dalankolon tan tɛ tuma si jakuma t'i siɲɛ a ka fugariya la ko ɲina ye n kin. Ka n'i cɛ kɛ fugari ye k'a yira diɲɛ na a man ɲi ka n'a lebu fadenw ɲɛ na. Musoya kɔrɔ ye muɲu ani sabali wa sabali de bɛ mɔgɔ kɛ mɔgɔba ye. Sara hɔrɔnmuso ɲalen yafa I furu kɛ kurungɔ ma. Ne jeli sangoyi de ko ten. Bitɔn an nana kala ta k'an ka ɲɛmɔgɔ dɔn nka yan'o cɛ a y'a to an ka A ye n ka baara tun bolo. A ye sabali a kana n bali n ka jeliya la sa. Kana jɔrɔ sa jeli sangoyi e ye kuma donso ye mɔgɔ si tɛ se k'i jɔyɔrɔ minɛ I la yan. Jeli b'i waso n'a ka jeliya de ye wa hɔrɔn fana b'a waso n'a ka jelitigiya de ye. Tiɲɛ b'i fɛ an b'i lamɛn. Bitɔn ni hɔrɔnw ko k'a f'i ye k'u t'a fɛ tuguni k'i ka dumuni dun yan tɛ fu wa k'u bɛɛ b'u ka disɔngɔ sara kelen kelen. Bitɔn I b'a dɔn tɛgɛ min bɛ dili kɛ o bɛ min b'a minɛ sanfɛ. Ni minɛ jama bɛ tɔgɔ la n'o tɛ an bɛ jɔ an yɛrɛ la. Bitɔn ni minɛ ŋaniya yira dɔrɔn de don n'o tɛ wa maa si tɛ se k'i sara I ka ɲumankɛlenw na. Aminɛ Kulubali Aw ni ce. Kana fɔ k'i b'an fo I n'a ka kan. Sisan an bɛ se k'an ka ɲɛmɔgɔ sugandi. Jeliba e min y'an ka laadalakow kɔlɔsibaga ye e min jɔra ka bon kosɛbɛ an ka adamadenya taabolo la o tuma sisan I b'an dɛmɛ k'an ka ɲɛmɔgɔ sugandi. An ka taa an ka kɔrɔlenw taabolo fɛ n'an bɛ ɲɛmaa sigi o tuma na
an k'a kɛ kalata ye dunan dafe naamu kalaw filɛ bɛɛ ka na kelen kelen ta a ye n kɔnɔ n bɛna ni an ka adamadenya tamasiyɛn dɔ ye min bɛ ko fila yira mina ni muso in bɛna bange mun bɛ se ka kɛ cɛ walima muso ye n balimamuso na kala kelen ta dɛ i k'a diya i ni ce i bɛ se ka taa ni Bitɔn ka kala ye ne ɲɛna diɲɛ dafa ye kalaw da cogo min u man ka da ten an ka segin a kan tuguni ko kalaw dacogo ma ɲa wa n'i y'a dɔn i bɛ so dacogo ɲuman na munna i yɛrɛ ma n'o da Bitɔn ye dunan de ye a tɛ se ka kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye yala a ka kɛ tulo jukɔrɔ kuma ye a y'a fɔ an ɲɛna an ka ɲi ka mun kɛ masajiji ma sɔn ni bɛn ma k'a kan an ka segin a kan n bɛ na nin ye den ye nin den in min filɛ a tɛ kojugu ni koɲuman dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na i ni ce i bɛ se ka taa a ye Bitɔn ka kala ta tuguni an cɛkɔrɔba tɛ se k'an ka ɲɛmɔgɔ sugantili to nin denmisɛnnin fitinin bolo ne tɛ se ka sɔn heyi a ye sabali ko ye nin den in bɛ tamasi tiɲɛ an ka bamananya kɔnɔ wa a ka kala ka kan ka minɛ ni an ma bɛn kelen kan an ka segin a kan an k'a ko lajɛ koyi n'a fɔra ko an ka segin kalata kan tuma bɛɛ a fɔ an na tila a ko la fiyewu kana ɲinɛ ko jigi man ka dɛmɛ mɔgɔ si fɛ ni an bɛ ɲɛmɔgɔ ɲini an b'a kɛ jɛlenya de kan an ka segin kalata kan o kuma la an ka Bitɔn b'a wele dunan dafi tiɲɛ b'i fɛ makɔrɔbaw olu bɛ ɲɛnɛmaya ni saya danfara la o tuma na n k'a wele ka na wa o ye tiɲɛ ale bɛ se ka kɛ ma an b'a fɛ ka an ka ɲɛmɔgɔ sugandi an dɛmɛ k'a kɛ ɲ'an ma i ka kala kelen sugandi an ye ma i ni ce e bɛ se ka taa kabako a ye Bitɔn ka kala ta tuguni heyi a ye sabali bamananya danbe ye tilelenya ani hɔrɔnya de ye an kana olu lagosi abada ka tugu nkalon kɔ e bɛ fɛ ka mun fɔ n'an se tɛ ko min kɛli la an kana fɔ k'an b'o bali a ka gɛlɛ ka ko dɔw kɛli bali dɛ tiɲɛ don Bitɔn ka kala taara siɲɛ 3 a bɛ k'an ka ɲɛmɔgɔ ye an m'a ye dɛ tiɲɛ ka kunna nka ale de bɛ laban Bitɔn i bɛ k'an ka ɲɛmaa ye a ye danaya da n kan n m'aw fo nka n'i y'a mɛn ɲɛmaa mɔgɔ de b'i kɔ aw bɛɛ lajɛlen ka n dɛmɛ n kana bɔ aw jigi kɔrɔ
Segu dunya ti ban venye. Awa segu bilo molama. Ja segu ti bi abada. Bien. Ko segu do nani. Ani segu bo nani. Est-ce que Marana dugu korona. Baza banani. Baza kemenani. Baza nani. Ani baza ni gwaguru ni ngele. Lebe to yorodo segu sigila sango nani nyetangi. Nye kabakwe. Tonton e ka ni minɛ k'a layɛ bani. Mais est-ce que n'était baro bouye de? Oui, Ah, te baro segna kana di. Awɔ kɛ te baro seginna ka na n ko kura tuguni ni barika ye. Te baro a 4011 bɛ yen, a super 11 bɛ yen, a gorogɛrɛ fɛnɛ bɛ yen sisan. Ngo te baro te dɔnbaga ŋanaw ka te ale de. Te baro te fɔlɔ min nana sachet kɔnɔ Mali la ale de don. Te baro a n'a timiya bɛ to ɲɔgɔn na f'i nɛn kɔrɔ. Te baro te la premier ale de. Nous sommes dans un monde de communication avec des populations de plus en plus technophiles. À l'heure des TIC, KBF, Kolaboko mes frères, vous accompagne dans la voie du numérique. Au cœur de Bamako, à l'immeuble Madiou Saint-Para, au Dabanani, KBF, la boutique 48, vous invite au festival des matériels électroniques. Du gadget à l'utilitaire, des téléphones les plus simples aux ultra portables toute gamme, toute option, toute marque, tout design, capable de se connecter à l'internet mobile avec un large choix. Samsung, Nokia, Sony Ericsson, LG, iPhone, Motorola et avec tous les accessoires. La maison KBF, un monde digital qui propose également des caméras, caméscopes et appareils photo numériques, des dictaphones, des speakers avec carte mémoire, des clés USB. Chez KBF, immeuble Madiou Saint-Para au Dabanani à Bamako, de jeunes talents sous la direction du PDG Oumar Bokoum vous accueillent et vous orientent dans votre choix. Cultivez vos amitiés et maintenez le contact dans vos relations d'affaires dans un confort d'écoute inégalable avec les téléphones portables de KBF. KBF, Kolaboko mes frères, la référence des matériels électroniques à Bamako. KBF, téléphone 74 74 20 20 et le 20 22 51 85. Avec KBF, vous êtes en ligne. KBF, la qualité au meilleur prix. Muno marawa madaula wala saka nene nga dema ya kishi naga gunote fa muso nyana fiew nde f'i k'a dɔn k'an ka jamana in manaw b'a yira ko muso caman y'u cɛw nin kisi. mun kɛra. bingalikɛlaw tun bɛ n'a minɛ. bingalikɛlaw tugun. u bɛ min. u taara yɔrɔ jan. furu sinsinnen don danaya ɲɔgɔn bonya ani ɲɔgɔn sutara de kan n'olu tɛ a bɛ sa mun kelen de la i bolila k'an to bingalikɛlaw bolo. k'i to ne ka furu kɔnɔ diɲɛ n'a sa ka ban tɛ boli k'i to kojugu si bolo. e bɛ ne filɛ lagalagatɔ de ye wa ne m'e bolitɔ i b'a fɔ ko zonzan. ni man jaabi sisan ka kuma ɲɛnama fɔ ɲɛna n bɛ kisɛ bɔ i nu fɛ. n'i bɛ o kɛ o y'a sɔrɔ ɲɛ bɛ n na de. dugukolo ani sankolo ka fara ɲɔgɔn kan ka yebali kɛ yefɛn ye. dɔgɔ nin tɛ sɛbɛ ko ye ka boli nin cogonin in na dɛ. n b'i deli kana mugu cina sa n bɛ taa n'i ye somɔgɔw fɛ yen u b'i ka yiridenw sara. an kana olu lagosi abada ka tugu nkalon kɔ. e bɛ fɛ ka mun fɔ. n'an se tɛ ko min kɛli la an kana fɔ k'an b'o bali. a ka gɛlɛ ka ko dɔw kɛli bali dɛ. tiɲɛ don bitɔn ka kala tara siɲɛ 3 a bɛ k'an ka ɲɛmɔgɔ ye. an m'a ye dɛ tiɲɛ ka kunna nka ale de bɛ laban. bitɔn i bɛ k'an ka ɲɛmaa ye. a ye danaya dan kan n m'aw fo nka n'i y'a mɛn ɲɛmaa mɔgɔ de b'i kɔ.
aw ni cɛ fɔlikɛlaw ani cɛ dugudenw bi ye donba ye jɔn waala bi ye donba ye ne mɔkɛ delila k'a fɔ n ye ko kobaw ti kɛ tuma bɛɛ nka a ko fana ni ala ye min k'i ɲɛna i seko ye min ye o ko sankɔrɔtali la i b'o kɛ walasa an ka mɛn k'o lakale wa o de la sa kuma surunya la an filɛ o kɛnɛ belebele dɔ de ka bi o kama ne jeli sangoyi koyita n bɛ na mɔgɔ damadɔ sugandi sisan u ka na Biton sigi ka kɛ segu masakɛ ye wasa ani sewa kɔnɔ minnu sugandila jama la u ka gɛrɛ yan a ɲɛna ni maakɔrɔ minnu filɛ olu b'an ka kokɔrɔw n'an danbew kofɔ cɛw ni musow olu y'an sinsin bere musow o bɛ bange ɲɛtaa ani sɔrɔw kofɔ denmisɛnw olu b'an ka siniɲɛsigi kofɔ o la Biton an bɔkolow an bi an sini olu fili ɲɛkɔrɔ Biton sisan jama jɛra n'a ye an bɛna i sigi fanga la ye Biton Kulubali y'anw jigi fa de maa tɛ farinya ko ni jigi t'i la abada fantanw kanuba y'anw jigi fa de hɔrɔnw de i Kulibali maa tɛ farinya ko ni jigi t'i la e de ye jitigi ye fantanw kanuba y'anw jigi fa de maa tɛ farinya ko ni jigi t'i la i ye Biton mamari y'anw jigi fa de maa tɛ farinya ko ni jigi t'i la kumbene masakɛ ɲuman kunbɛnde eyi ye Biton Kulubali kunbɛn a duman bɛɛ a y'a kunbɛnde faama ɲuman kunbɛnde eyi ye Biton Kulubali kunbɛn a duman bɛɛ sisan segukaw ka belebele bɛna kuma aw ni ce aw ka danaya la nka ne tɛ kɛ foyi ye aw kɔ a ye nɛmɛ kana bɔ aw jigi kɔrɔ Biton a dɔn ko fangatigiya ye dakan ye ni ala y'a di maa min ma i ka kan k'a minɛ ni barika ye i bonyani kɛla waajibi ye segu bɛɛ ma bi tɛmɛlen kɔ an bɛna so belebele dɔ jɔ tɔn ɲɛmaa ye wa ka tila ka nisɔngɔ sara min bɛ kɛ an ka lakanabagaw ka musakaw ye an bɛ disɔngɔ sara wa an bɛ tila fana ka masaso ɲuman jɔ an ka faama ye Biton bɛ kɛ k'a jogo de yera sisan Pati o la sa masaso ɲuman jɔlen kɔfɛ ani disɔngɔ saralen kɔfɛ a ma daga mɔgɔ si ka se bada la jumadonyaw fɛ an ka sigi fɛnw gasi kama i ye min mɛn ko mɔgɔ si kana se ba la jumadonya fɛ ni sigi fɛnw gasi sigili de don a y'a fɔ cogo min o kuma o ye musigi bɛɛ ye e ɲɛ t'a la a m'a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ fɔ
simili ɲɛnajɛ an ta kɛlɛ bɛ de e manu ne taara kɛlɛ bɛ babile ko ka taa. I ɲɛ tɛ ne cɛ Bitɔn ka wale dɔw bɛ n kɔnɔna fili. A ye mun kɛ tuguni? E k'a lajɛ ka nin fini foroba in dan ka tila k'i ban k'o kan. Tiɲɛna ne ma deli ka nin fini foro ɲɔgɔn ɲalen ye. Nafa jumɛn bɛ fini foro ɲuman na ni kɔnɔw de b'a dun? Bitɔn de b'a dɔn kun min na a tɛ fɛ a ka fini in ka kan. Kun foyi tɛ mɔgɔ bila nin tiɲɛni ɲɔgɔnna na. Ale de sɛgɛnna k'a ka fini sɛnɛ. N'a ko k'a tɛ fɛ k'a ka fini kan ale de fɛnɛ b'o kun dɔn. Ne ye faamu. I bɛ ka dɛmɛ i ka faama de fɛ. Kariba nje. Ba nje. Ayu minɛ. Why? U kana tila u la. Why? U kana tila u la dɛ.
Kulibali Bito ne tɛ sɛgɛn i ma balimani la i ka ɲuman ani ka kisɛya kama i kun kɔrɔta Kulubalisiw bɔnsɔn e ye yeelen ye yeelen min bɛ segu bɔ dibi la e ye sanji ye min bɛ segu sɔn nɛɛma la an ka masakɛ ɲuman bingalikɛlaw y'an ka muso 3 minɛ k'u to lɔgɔɲini na ne sera ka boli n'an ma fu siri nin ko danna Bitɔn u laban bɛ sɔn ka na anw n'an musow n'an denw gɛlɛ fan si so kɔnɔ a y'a fɔ dugumɔgɔw ye bɛɛ k'i ka marifa ta o bɛ kɛ u n'a dɔn ko yɛlɛma donna kow la an bɛna an yɛrɛ yira nin bɔyɔrɔ jan ninnu na an kɔni b'i kɔ ɲɛma ni muso in bɛ sɔn k'an na sumaya han an t'a fa wa tɔ 2 ninnu bɛ feere i janto nin na nin ye n yɛrɛ tɔgɔ lata ye an ka taa o to yen sa Bitɔn de ta ka gɛlɛn ne ma cogo di Bitɔn b'a kɛ i n'a fɔ k'a bɛ hami n'an kungo ye k'a sɔrɔ o t'a kɔnɔ k'a ka fini sɛnɛ ka tila k'i ban k'o kan k'i sigi ka kɔnɔw filɛ u k'o manamana dun ten an bɛ se ka mun kɛ ale de ta don wa an ka ɲɛmaa fana don o ye tiɲɛ nka e b'a faamu cogo di a k'a ka foro to kɔnɔ bolo k'a sɔrɔ kɔngɔ bɛ mɔgɔw la an kɔni tɛ se ka diyagoya cogoya si la a k'a ka foro kan na an ka taa ne ye fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ sisan an sera yɔrɔ jan u tɛ kun an na tuguni an k'an sɛgɛnnafiɲɛ bɔ yan ne ko tɛ ɲɛma an ka taa yan fɛ an ye sirasigiw min ta o y'a to an kuru la o filɛ nin ye an bɛ se ka taa a ye wuli an ka taa aw teliya Ayo teliya Ayo teliya ayo minɛ a y'u nɔ minɛ kelen ni kelen cɛ u sera ka kun an na u ka ca kojugu ɲɛma u ka ca a ye jɛnsɛn an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kuluwo kɔnɔ
an ye bingalikɛlaw faga ka an ka musow minɛ. Biton, tamasiyɛn dɔw bɛ su diya n'a goya kibaru. I se binganikɛlaw la nin cogo la tan, o b'a jira ko i ka fanga bɛ diya. I dan sɔgɔ Biton Kulibali. I ni ko. Baara kɛra ka ɲɛ aw ni ce aw ka kungɛnɛya la. A n'aw ka cɛkisɛya la. Binganikɛlaw ni mɔgɔ jugu ka jɔrɔ sa dɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'an ka musow, an denw, an n'an ka dugu tɔɔrɔ, an tɛ hinɛ, an tɛ makari i la. Sangoyi Koyita. Naam. I bɛ kɛ ne ladilibaa fɔlɔ ye. Ka da i ka kokɔrɔ dɔn ani ka maaya taabolo dɔnni kan. I ni ce Biton. Ne y'i ka jeli de. Ne ka baara ye ka to i kɛrɛfɛ ani k'i bilasira. K'a sɔrɔ n'a ta ko tɛ. Kulibali. A ye taa ka so. Kulibali. Kulibali. Amu. I bɛ se k'i waso ni cɛ ye. Mun na? Minnu tun taara binganikɛlaw kɛlɛ ka musow bɔ bolo la ne tun b'o la. A kɛra cogo di? N b'a f'i ye binganikɛla cɛ 4 girinna ka bɔ tu la nka u ma kunnaja ne ka cɛminɛnw tun bɛ na. A tɔ fɔ. U ye mugu ci n na u tun t'a dɔn ko n sɛbɛnden bɛ ne la ko nɛgɛ tɛ ne don. Kisɛ tun bɛ gosi-gosi ne fari fan bɛɛ fɛ ka bin dugu ma. Ne tun t'a dɔn ko nin bɛɛ barika bɛ i ka sɛbɛndenw na. U y'a fɔ k'u bɛ wuli. N ye kunkanyan kelen pewu de wuli binganikɛla cɛ 2 bɛ. Biton n'a ka kɛlɛkɛcɛw ye tɔw faga. An ka sɔrɔ ka musow bɔ bolo la o cogoya la. Tiɲɛ wɛrɛ n'i bɛ taa foro la i kana ɲinɛ i ka sɛbɛndenw kɔ. N tɛ nin bɔ tuguni. I ye tiɲɛ fɔ. Ne y'a ye Biton b'a ka foro to kɔnɔ bolo a ka jigiɲɛw de falen don. Ko mɛntan tɛ an k'a bɛɛ bɔ ka di fantanw ma. A' ye na. O bɛ kɛ. A' ye na. A ye na an ka taa. An tɛ jeni nin ko sugu ye tun. E bɛ fɛ ka mun fɔ Biton? Janko ka se joona. Biton ye ɲɛngo de ye wa nin de ka ɲi a ma. Ɲɛngoya ye kojuguba de ye. A' ye taa a ka fatan wɛrɛw wele ka na. A y'aw teliya ka taa. Aw t'a dɔn ko suyɛnli bɛ i n'a fɔ ko maa fa. Maa si ma suyɛnli kɛ yan. An kun bɛ k'i ka ɲɔ ta k'a di fantanw de ma. A ka kan e k'i ka foro to kɔnɔw bolo wa? N'i y'a ye i b'o kɛ i b'a sɔrɔ i fara ka yaada de. Ni maa sɛbɛya de ka d'aw ye munna aw yɛrɛ tɛ sɛnɛ kɛ? I kɔni tɛna fɔ k'i bɛ ne faga kɔni. Munna n t'a kɛ?
ti ban venye awa segu bi lomo lama ja segu ti bi abada Bien. o segu do na nani ani segu bo da nani Est-ce que marana dugu konada baza banani baza kemenani baza nani ani baza ni ngwaguru ni ngele ebe no yoro do segu sigila sango nani nyetanji ye kabakwe muso bɛ se ka gundo mara wa ma da o la walasa ka ne ni n ka denbaya kisi ne ka gundo tɛ fɔ muso ɲɛna fiyewu n den f'i k'a dɔn k'an ka jamana in manaw b'a yira ko muso caman y'u cɛw nin kisi mun kɛra bingalikɛlaw tun bɛ n'a minɛ bingalikɛlaw tugun u bɛ min u taara yɔrɔ jan furu sinsinnen don danaya ɲɔgɔn bonya ani ɲɔgɔn sutara de kan n'olu tɛ a bɛ sa mun kelen de la i bolila ka n to bingalikɛlaw bolo k'i to ne ka furu kɔnɔ diɲɛ n'a sa ka ban tɛ boli k'i to kojugu si bolo e bɛ ne filɛ lagalagatɔ de ye wa ne m'e bolitɔ i b'a fɔ ko zonzan n'i ma n jaabi sisan ka kuma ɲɛnama fɔ n ɲɛna n bɛ kisɛ bɔ i nun fɛ n'i bɛ o kɛ o y'a sɔrɔ ɲɛ bɛ n na de dugukolo ani sankolo ka fara ɲɔgɔn kan ka yebali kɛ ye fɛn ye dɔgɔ nin tɛ sɛbɛ ko ye ka boli nin cogonin na dɛ n b'i deli kana mugu ci n na sa n bɛ taa n'i ye somɔgɔw fɛ yen u b'i ka yiridenw sara an kana olu lagosi abada ka tugu nkalon kɔ e bɛ fɛ ka mun fɔ n'an se tɛ ko min kɛli la an kana fɔ k'an b'o bali a ka gɛlɛ ka ko dɔw kɛli bali dɛ tiɲɛ don bitɔn ka kala taara siɲɛ 3 a bɛ k'an ka ɲɛmɔgɔ ye an m'a ye dɛ tiɲɛ ka kunna nka ale de bɛ laban bitɔn i bɛ k'an ka ɲɛmaa ye a ye danaya dan kan m'aw fo nka n'i y'a mɛn ɲɛmaa mɔgɔ de b'i kɔ aw ni ce fɔlikɛlaw ani ce dugudenw bi ye donba ye jɔn waala bi ye donba ye ne mɔkɛ delila k'a fɔ n ye ko kobaw ti kɛ tuma bɛɛ nka a ko fana ni ala ye min k'i ɲɛna i seko ye min ye o ko sankɔrɔtali la i b'o kɛ walasa an ka mɛn k'o lakale wa o de la sa kuma surunya la an filɛ o kɛnɛ belebele dɔ de kan bi o kama ne jeli sangoyi koyita n bɛ na mɔgɔ damadɔ sugandi sisan u ka na bitɔn sigi ka kɛ segu masakɛ ye wasa ani sewa kɔnɔ minnu sugandila jama la u ka gɛrɛ yan a ɲɛna ni maakɔrɔ minnu filɛ olu b'an ka kokɔrɔw n'an danbew kofɔ cɛw ni musow olu y'an sinsin bere ye musow o bɛ bange ɲɛtaa ani sɔrɔw kofɔ denmisɛnw olu b'an ka siniɲɛsigi kofɔ o la bitɔn an bɔkolow an bi an sini olu fili ɲɛkɔrɔ bitɔn sisan jama jɛra n'a ye an bɛna i sigi fanga la ye bitɔn kulubali anw jigi fa de sikɛyi maa tɛ farinya ko ni jigi t'i la abada fantanw kanuba y'anw jigi fa de hɔrɔnw de i kulibali maa tɛ farinya ko ni jigi t'i la e de ye jitigi ye
Bantan kanumba yau jigi fade mata farinya ko ni jigi tila iya bito mamari yau jigi fade mata farinya ko ni jigi tila kumbende masake nyuma kumbende eyiye biton kulubali kumbe adumambe aya kumbende fama nyuma kumbende eyiye biton kulubali kumbe adumambe. Oho, sisa segu ka bele bina kuma aw ni ci aw ka danaya la nga ne tɛ kɛ foyi ye aw kɔ a ye nɛmɛ kana bɔ aw jigi kɔrɔ Biton a dɔn ko fangatigiya ye dakan ye